Wulana. Naawuni nana mani yaa, man yi chela ka bi nya zabili ni bi nyam zabili bi nyam mani. Wulana. Ami bi shɛli chɛ ka n kuli chɛla ba. Kum ka n daa nyɛ ka o ŋma Shi ye ka ku chɛ o chaŋ. Da biɛri maa m-bala. On my mind, yeah. Shawty on my mind, yeah. Shawty on my mind, yeah. Ba, ba ka a chɛ ma zali la. Bɛ ni timla bia ni o bɔla bɔla ka bia maa yɛna ti yɛli ni o bɔla ka n kuli ʒe goli ŋɔ zaa. A a mi e ya ŋɔ maa n jini n kanna din nyɛ nayili maa. Abba man yɛla yaa n ku lan bɔri ma yin kpɛm na ka di nyɛ nayili. Eh? A lan Oi. bɔri ma yin kpɛm na. Nayili bi kpɛri lala a wumya nayili bi kpɛri lala. Eh, n ŋɔya ma yi piɛli na kuli ma ma biɛɣu ni san nyɛli. Ah, o bu o bin gubu. Ɛhɛn dina m mini a mi ti bi tooi nyɛri taba bee ka laa Ɛhɛn, ti ni tooi nyɛri taba maa biɛɣu ni kuli maa mini sa yɛn niŋli simpa waribu sa yɛn kabina ti wa a pahi la n zuɣu man n di yuli maa a yi sa kana ka ti leei bee wala. Maa mi ni ma jani n chani la n baani Eh? Ma o jani n chani la. Kara a ku tooi ku yuli o ma simpa domi o ku tooi yɛn a di kana bee a yi ne kam bi nyaŋ kam maŋ haba Eh? Asan ka asan ka di zuɣu asan daa kana n san sɔŋ fulani maa mi Ni chani ti bahi. Waɣa niŋ daa tumdila tuma Ti tooi na naɣisa kuri ma. Woi woi chama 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 o chama chama The world has rejected me. Oh my God, It's only you that accepted me. baby God. So if you leave me. Lala n-nyɛli lala n-nyɛli jɛrigi ʒe doro ka doro kuui. Sapashinima maa miri ya na kpe. Pumpɔŋɔ yi mi binshɛɣu din gbubi ti ya ŋɔ. Ya yino kam mi binshɛɣu din gbubi ti ya ŋɔ. Dinzuɣu zuɣu ŋɔ maa di pala kpambaliba maa so n-kana ni o ti kpe. Daadam kam ŋun yɛn kpɛna ka bɛ baŋ o zuɣu ni o naba, yin vihi o, yin di chɛ ka o kpe. Yi wumya? Yi vihi o ka bi baŋ o soli, yin di chɛ ka o kpe. Yi wumya? Zɔŋ ŋɔ maa ni yili ŋɔ maa di kpalim yi nuu ni. Yi wumya? Dasba. Hey, ya dasba. Bula. Jula kene sawar sa pama. Hey, ya kene sawar sa pama. Chew. Shitɔri. Yɛlim ba yuŋ la mini n sa gbahi shɛm. Yi zaɣ yino kam ti ni ʒi ya na kpe ŋɔ maa ka shɛli zuɣu yi banima ni yi manima bi chɛ ya bi lab. N pahi ka yi zaɣ yino kam ni ʒiya ŋɔ maa n yɛrila paɣaba maa bee bipuɣinsi maa bɛ ka dabba yi ʒiri ka ŋmaa. Yɛlimaŋli nyɛli. Ka wula nyɛ anabi o wahala shɛli o ni di n-zaŋ ti ti ka chaŋ ŋɔ maa. Wula ka ti bɔri ni ti bahi li? Bia shiri paai ka o ni paai shɛm ŋɔ ka ka doo yini ka yuŋ paai o ka o kpihi. Paɣa yi bi paai wula n-nyɛ o talahi shee o yi kuli doo ŋun dee nyɛ sɔrilim ka di paai buyi zuɣu o ba ni o ma yiŋa dama a mini maa zaa be azaaba ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hey, ba sa mɔri tab tab dula min tab pa ba sa mɔri tab noya la. Bani ʒiya ŋɔ. Ha? Bani ʒiya Hey, zaŋ tab kɔŋɔ tuma. Tuma. Labi nyaaŋa. Hey, gawan la gawan baba. Baba. Hey, mun na nyɛ gawan. Isma. Isma. Hey. Maka ʒiya ŋɔ. Ma ʒiya ŋɔ bɔra. No. Isma. Ai, bibiya, bibiya ko gari. Kui. Yili shɛli a ni sa yiini ka bi saɣiri la bi yili ni ka bi saɣiri. Yilima. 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 O yini maa bee o kuurimi. Saɣimiya. Imina ti tɛmdi m-baya. Isma jo. Isma, Isma, Isma mu. Kamdo ni ma. Yi chaŋ yi zaŋ o labi ha. Yi niriba lam ma yi dan. To chema. So so. Ustaz. A bɔri shɛli? To lihi ka ti nya ya. Oye! Shehu. Ustaz. Odunya. Deluya. A champion. To, di to bia. To. Boss. Boss. Eh? Wai sorry. Hey, mama. Hey. Ate kamari, agba bɔri Eh? A bɔri shɛli ŋɔ ka ne pii ka ti ya. Eh? Wọ́n jẹ nyɛ mi o. Na, salaam alaikum. Salam. Atakbir! Atakbir! Ustaz. A bɔra. Oui. A bɔra yɔ. Lɛn ka ti ya. Comment ça? Sokam gari. Sokam gari. Eh? Boss. Eh, sai ka chaŋ. Boss, boss, boss. Hey! O bi ʒi condom la. Sai ka chaŋ. Boss. Boss. Hey! Hey! Naa kuri nachimba. Naa kuri yuŋ paɣasara. To ni yuŋ maa ka o sa do gom ni ka diɛma maa ku diɛmdi ka ŋun doya ti wum marafa ni kumda. To ka ŋun mi lahi yɛ ŋɔ sapashinnim n-ŋmɛri maa ashee Boko Haram nima bani kana ti ŋmɛri li maa. To ni ka bɛ sa gbahi paɣasara maa n-gbahi nachimba maa ka lahabali sa kana ti ti o o doo ni to ka o sa niŋ suhusaɣiŋgu pam to ka biɛɣu ŋɔ neegi ka yi zaa laɣim na ŋɔ maa dinzuɣu o ni chɛ ka bɛ yuli bihi maa zuɣu n-nya bɛ ni zaŋ ba chaŋ shɛli. Wulana. Naa. Yɛli nachimba maa yaa. Naa. Ni paɣasara maa. Naa. Ni yɛltɔɣa shɛli din sa niŋ yuŋ maa. Naa. N sa bi kpehi. Naa. N nini ŋɔ kuli nɛmi hali ka biɛɣu ŋɔ ti neegi. Naa. To biɛɣu ŋɔ maa mi ni neei ka bɛ zɔna zɔri shɛli ŋɔ maa. Naa. Bɛ zɔbu m-bala ka bɛ zɔna domi Paɣasara ni nachimba yɛltɔɣa shɛli yi niŋ tiŋli ka di niŋ ŋɔ maa bi ka bin yɛn kuli shɛli polo pahila nayili to chɛ ka zilli paaba di sapashin nim maa ni laɣam ba to bihi maa bi shab biɛni ka ya ŋɔ ka bi bɛ bi zaa ni laɣam ba bihi maa bi ku tooi kpalim moɣu maa ni ni chɛ ka bi kpɛ n ti bo bi shee dinzuɣu ni bi chɛ ka bi suhu doya yɛltɔɣa shɛli din niŋ ŋɔ maa yɛltɔɣa karili n nyɛli ka yɛltɔɣa bila dinzuɣu n mii ku chɛ ka di chaŋ laa chaɣazinli paai nachimbi ni paɣasara maa dinzuɣu din biɛni n bala Nachimba, yi mi wum naa ni yɛli shɛm maa ni yuŋ maa di sa niŋmi o sa bi gbihi Di zuɣu sapashin shɛba ban ʒiya ŋɔ maa sapashinnim la bɛ mɔri ni ŋɔ chaŋ bi yina o tingbani ŋɔ sapashin kam ŋun beni yɛn yimina ka o chɛ ka bɛ kpe mɔɣu maa ni n yuli nya bihi maa ni kpalim luɣ shɛli ka bɛ ʒi bihi maa kuna ka pani lala ni o bi gbihira. Gbaabu maa gbaaya maa, bɛ gbaai tiŋ naa ka luɣi. N kpaagi n dafala ka gbaai zuɣu yuri naa paɣa ni o bihi ka gbaai bin gbahi yi shɛba bihi di zuɣu ti yi ŋɔ zaaha yɛlli n bala di zuɣu tiŋ naa ni yɛli ŋɔ maa sapashinnim maa di laɣim bi zaaha ka bi kpɛ yɔɣu maa ni bi zaɣ yino kam bin gba sokam bia Wum ni tiŋgbana ŋɔ dahili barika bɛn yi polo. Yi wumya? Yi wumya? Chɛliya ka yi suhu doya. Gushena, a luŋ kuna a ʒi ŋmɛbu bihi maa suhu ku tooi doni. Ti ni bɛ yiŋa ŋɔ vili ti to kparigu n suhi bia ŋun ni tooi gbaai ma. Ka ti ni bɛ yiŋa ŋɔ vili ti to di naya tiŋgbani ni n suhi bia ŋun ni tooi gbaai ma. Ka yiŋa vili nti to di tɔŋ n suhi bia ŋun ni tooi gbaai ma. Ŋun daa naan tooi gbaai ma daa nyɛla tɔŋ din mab naa, tɔŋ din mab naa mi di zuɣu ka n daa daŋ ŋub o. A nya nyin wuliŋ yaa, nyini a fichi nya a mini kpana la ni gushee naa, ni a gba ka a barika. Zɔŋ ŋɔ ti ʒi zɔŋ ŋɔ ŋɔ pɔi ka bihi ŋɔ yi man bihi ayi ŋɔ yi bi yi pɔi yi bi ku bihi ŋɔ zaa zɔŋ ŋɔ ban daa dun ma sama ta ka o dɔɣi ma ka ku nyin ku shee naan pahi yɛtɔɣa maa daa kana n daa yɛli yɛli yɛtɔɣa shɛli din ka pa yɛtɔɣa bɛ ba ti chɛ ti liri aku haram nim maa bee ŋɔ ki booni ba aku haram nim maa n ku laɣi aku haram ka yi chɛ ka bi kana ti ku ti bihi ŋɔ maa bi biɛhi bi nyɛ wulana ni a fi chi nya tiŋ naa ka dɔya yɛli tiŋ naa nya ee a ka yɛtɔɣa shɛli Achiba saha shɛli kam yɛra ya. Sɛchi zɔri na din nyu a dabiɛri. To din ka yɛn yɛli ŋɔ maa. N kpɛna sapa ŋɔ n na ti yɛla n bɔri shɛli. Gushee na yɔ ka ti mɛ taba. Ayi baŋ ni tab ka ayi baŋ ni tab ka yi ka ti mɛ. Ye nimmohi na bɛ. Gushee na ayi baŋ ni tab ka ye yi ka ti mɛ. N ba gushee na. A ni o bihi ŋɔ maa, bɛ pun yɛn ni o pala doo. Bihi ŋɔ maa ka o bihi m-bala. Bihi ku kpi ŋ-ŋɔ ka niriba mali ʒiya mali suhusaɣiŋgu ŋ-ŋɔ ka a ti yɛli tɔhiri yɛltɔɣa ŋ-ŋɔ. Yi mɛri yaa ni. Naa, gushee daa bi ŋɔ maa bɔi yɔli yɛli. Bɔrɔ sa ko nyura ka da. Ka da ma ni nimmohi da ŋun ti ko yu dabiɛri maa ti ti nimmohi ti Ka yi mi ni mi o ŋɔ maa, di zuɣu ka n yɛli yɛli ŋɔ maa. Yi mi o ŋɔ maa. Di zuɣu tiŋ daa tɔɣisi nti yɛn niŋdi din niŋ kamata ŋun ŋɔ ŋɔ ti bi tooi o yɛltɔɣa. Tɔro n kpuɣila ŋɔ maa yi vaan yɛli zaŋ yɛli bahi ka ti nyɛla din na be ti ŋɔ. Go galigi zaɣ karili m-bala ka ti mali li diɛmdi ŋɔ. Man ni yɛli o maa pa dam ka n yu o hal ka yi ŋɔ tiŋgbana zuɣu. M bihi maa yi bi yina n gba yɛn kula bihi ni a bihi ayi n-zali m bihi maa zaa. Di saɣiya. Naa n-ku ba. Ŋuni n-su tiŋgbani maa? Bɛ maa mi daa kana ti daa yɛl o, Yi tiŋgbani ŋɔ maa yaa, bihi maa kana ti zaŋ gbaŋ ti a ka a ʒi kpe ŋɔ, ka yi yɛli ti lirim ba ni yɛn ni o n-ku a daŋdi la kubu. Yaa bi be. Ka yaa be ka daa ti ku bihi maa. Kɔbigu n-nyɛ a. Di saɣiya, di mi wula ni bɔri ni niŋ shɛm labi ya yiŋa. Ʒii maa duɣiya pam. Sokam zaa labimi yiŋa. N ni kuli yɛli shɛm maa din ka ti yɛn niŋ. Ai a kuli yɛli ba maa ni pun yɛn yiɣisimi ti yɛn be kpe ŋɔ yaa n kpɛri taba mini ti ni ku taba amaa man ni kuli yɛli tɔɣ shɛli maa shee dini n-niŋ shee n-nyɛ so bihi ayi pun zali Bɛ ni yɛli ka a nyɛ ganigani maa laatiri ka n daa gbaagi a la, bɔ ka a daa niŋ? Ŋuni? Nyini. Mina fichi la nya mi. Bawo maa daa ku gbaagi ma ka a niŋ. Safa ka ti daa chaŋ yaa ka laati maa ti gbaagi ma. Pa yi ŋɔ ka laati maa daa gbaagi Dagbani n di ti bi zaŋ shɛm nyɔŋ ti maa ka kari di chɛ ka bi be nyɔŋ maa polo yɛli ni Dagbaŋ ti ka ti ma ka a zaŋ a tula yi ŋɔ ti yira a mina gbese ka paɣi duɣu tuɣi ni mina ma dee nyɛ jɛma ma jɛma. Safa laati ka biɛri bɔ ka chɛ yi ŋɔ laati. Laati daa gbaagi ka nyɛ nyinyi waya kuumi ka kom kubu maa. Dagbaŋ mi ku ŋahi bi ŋaha ka a doli ti nya yɛli bi ku yɛn bin kuli gbaliŋ ŋɔ ka yɛn zaŋ niŋ la kpɛri. Marafa kuɣa beni. Marafa kuɣa beni m mali shɛli yiŋa. Ko yɛltɔɣa m-bala. Ka pa sambani ŋɔ dahi barika zuɣu n zuɣu maa ni ni ti ku ni ti ku bahi bahi ko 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 Kuli ya sokam kuli ma sapashinima yi be ya sapashinima yi be di chaŋ ya shɛli ko kuli ya na yili ŋɔ maa guli ya na yili ŋɔ maa sori bɛ ya guli ya na yili ŋɔ maa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yiŋ maa daba ayi ka tuma ni bɛ wula na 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 na. To Naawuni deei so m-bali ma. Ami ami ami. N yuli m-booni Alhassan Abdulmumin. Salo lee mi ma pam DJ Drogba. Naam naam. N tumdila Zaa Radio. Naam. To yɛtɔɣa shɛli n niŋ. To. Tinim mi tuma m-pun nyɛ li, ka ya ŋɔ zaa kuli n gbubi li ni a mi di yɛla, ka ti yi ti kana ti paagi a. M mi di bɔri ni n yaai a kukoli, a yi ti soli bee a yi niŋ ma yɛda ka ti tooi ŋmɛli pɔhim zuɣu ka salo wum di ninneesim ni nyɛ shɛli. A mi a saɣi ti ma bee? Yɛda beni n ti soli. Ni tooi yaai. A ni yaai, yɛda beni. Ti ni tooi ŋmɛli luɣili kam. Ti ni tooi ŋmɛli, luɣili kam yi ni tooi ŋmɛli bahi. Man nyini ti soli. Man ti soli. To, m bali maa. Di niŋya ka di yina nti gbahi ti yiŋɔ nachimba bee m ba tiŋ naa mini o nyaaŋa. Bɛ bi puhiri jiŋli zuɣu ka a bo nachimba ka bɛ kana ti niŋ niriba fukumsi n-gbahi ba. Ka n di bɔri ni m bɔhi a ni n nya a mi a mi di yɛla bee? Yɛlimaŋli, m bi mi di yɛla, amaa n gba wum di damli. N wumiya ni bɛ gbahi ya ŋɔ nachimba ni paɣisara n-kpe mɔɣu, ka di niŋ ma suhusaɣiŋgu pam. Di zuɣu a yi kana ti yuli n kul bela suhusaɣiŋgu ni, domin ti daadiini ŋɔ maa di yuli ka bɛ yɛn saɣim maa. Ti daadiini bi saɣi ti ti lala. Di zuɣu m bi mi di yɛla din jɛndi nyɛ shɛm zaŋ chaŋ bɛ ni tɛhi ma shɛm ŋɔ maa. To amaa n gba lee mali kogarigi zaŋ chaŋ di polo. Wula nia ka a mali zaŋ kpa lala yɛlli maa polo? To yɛlimaŋli ni gbubi nia shɛli zaŋ chaŋ lala ninvuɣ biɛri ŋɔ maa polo, domin n ni ʒiya ŋɔ maa n di bi zaɣisi ka m mali yaa ni naan tooi nya nachimba pam maŋ zuɣu ka ti kpe mɔɣu maa kam ti ni yɛn niŋ n-tuhi deei paɣisara ni nachimba maa ka ti gba chaŋ ti tuhi deei ba, domin n wumiya ni bɛ piri ba la kubu. Di zuɣu m bi gbihira ka mali bipuɣinsi ŋɔ maa m-mali niŋdi zina nimaani. To musulinsi gbaŋ shɛli bɛ mi ni zaŋ pili bɛ maŋa n-tumdi tuun shɛli bɛ ni tumdi maa, to bɛ mi ni zaŋ musulinsi gbaŋ shɛli n-zaŋ pili bɛ maŋ tum tuun shɛli maa, ka musulinima bala, ʒirinima bala, ti daadiini bi saɣi ti li. Di zuɣu n nyɛla ŋun yɛn yiɣisi zani di zuɣu ti bi gbihira n-tuhi deei lala nachimba ni paɣisara maa na. Lahabali din beni bala maa. Bali mam di wuhiya ni lahinli shɛli bɛ ni paai maa a bi mi di yɛla. Ayi, m bi mi di yɛla, amaa n gba lee kul wum li la lala. Amaa ni mali nia shɛli zaŋ kpa di polo ka n tɔɣisi ŋɔ, n nyɛla ŋun yɛn yiɣisi zani ka ti chaŋ ti tuhi deei lala paɣisara ni nachimba maa. Bali mam ka daa niŋ yɛda ni ti ŋmɛm li pɔhim zuɣu. Yi ni tooi ŋmɛ li, ŋmɛmi ya li luɣili kam ka sokam wum n kukoli ka baŋ ni m bi mi lala yɛtɔɣili maa yɛla, amaa m mali nia ni n tuhi lala yɛlli ŋɔ maa. Okay. Ti poya pam ka paɣa m-bala maa. To, n gba paɣiya. Naa, a ba polo mali zaa naa kana ni o ti wum a boligu maa. Di maraba. Mali zali ni alaafee ka yɛya kana ka ti dii ti zaŋ ti zuɣuri gɔɣiri taba domi n ya ŋɔ din kuli kɔɣiri ka bihiri maa zaasa m bi nya ka di ŋmani a niŋ a nyabu ni a wumbu niŋ di puuni ka di muɣisi ma pam di muɣisi ma pam din nyɛ ni yɛn ni a kana ka n zaŋ lahabali shɛli din beni zaŋ ti a Domi biɛɣu kulo biɛɣu yi kuli neegi di yi pa niraba ayi n sa yi ka bi labina niraba ata to ti mii ni mali ti shili maa ti paai paari shɛli ŋɔ maa di mali bukaata domi nyini n nyɛ ninvuɣu so ŋun miri rijina minista ka lahi miri linjima nim ŋɔ din nyɛ ni yɛn na kana ka n zaŋ tibili maa ti a n zaŋ fabila maa pahi ka a dee a kpaŋ a maŋa ka rijina minista nyɛ linjima nim maa ka bi kana ti pahi. gbubi n ya ŋɔ ka n nya di nahi shɛli ka bɛ chaŋ ti bo lala ninvuɣ biɛri ŋɔ maa shee. Dinzuɣu ka m bɔla ŋɔ maa. Dinzuɣu ka m bɔla ŋɔ maa mali zali naa. To naa, ŋun naa di alibarika ni, a yɛligu maa niŋ pali, domini ma suhudoo yɛtɔɣa m-bala maa. Di saha di wuya ni di leei ʒi timsili n-ʒini ti zuɣu. To hali zuŋɔ gba m mini minista dila alizama foon zuɣu ka o yɛri ma bee ka ti tɔɣisira zaŋ chaŋ ti ni yɛn tooi kpaŋsi sabita shɛm n-ŋɔna. Ka o lee yɛri ma ni din bo buɣi bahi ka bɛ lihiri zaŋ chaŋ ti sabita zuɣu. To di yɛtɔɣa ka m mini o di kuli zamzam zuŋɔ dabisili ŋɔ. Amaa a ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, n ni zaŋ li pahi, n gba ni zaŋ li niŋ n galigi ni n-lee pii li nyil o ka ti nya nya wula ka ti yɛn niŋ. Din tu ni di niŋ shɛm zaŋ chaŋ fukumsi buɣi bahi maa polo ka di gɔna ti pahi ka di gu ya ŋɔ maa ka muɣisigu shɛŋa din beni ŋɔ maa chɛ. Zuɣu a ni yɛli ma n wumya. N gba ni baŋ ni yɛn zaŋ li m-pahi m bugaligi zuɣu shɛm. Paɣi. N gba paɣiya. Paɣi pam. A ni saɣi deei li shɛm ŋɔ maa, a ni niŋ alibarika niŋ, a ni niŋ alibarika niŋ. Di zuɣu ka n kuli boli a maa. Di bahiya, dama yi mali chandi chani, di bahiya ka yi dii yi kuli ti kpe yi tuma ni. Paɣi pam. Naawuni puuni pam. Naawuni puuni. N gba paɣiya. Tɔ! Sheikh. Ya Sheikh. Nyom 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 kamara. Anyoya. Tiŋnaa. N tiɛha ti tuŋ ŋɔ kanila nyin sani nyin ti naa sani tinima ti daa yɛn na puhi jiŋli o o a ku puhi jiŋli maa ka a yiɣisi gbana maa zuɣu ka a yɛn na ku puhi ka a limam ka o tom yɛli ti o yɛli yɛtɔɣa pam rɛdiyo ni ka di paati o ni yɛli yɛtɔɣali kam rɛdiyo maa ni maa bɛ ni ŋmɛ rɛdiyo maa ti wumya di paati ni ti ni maŋmaŋa Tinim pala musulim maŋa, ti yɛri maa ti pala musulim maŋa. A'a, din chɛ ka a baŋ ni musulim maŋa n-nyɛ ti. Din dee niŋ ka ti ni zaŋ shɛm ti a maa ka a bi deei li tum tuma. To tiŋnaa, yɛlim a limam ni ti yɛn nyɛla musulim maŋa o, ti pala musulim maŋa o. O nimbila din nya. Ti mi gba nyɛla ban yɛn tim tumo na ka di paaga. Din ka ti timdi ŋɔ maa na, di mi ni paaga. Dama ti yaɣi yaɣi ni ti ʒin kpe n-tum tumo ka di bi paaga tiŋ daa. Di yɛli ni a po jiŋli ka a zaɣisi. Ti yɛla maa nyaaŋa Ka ti chɛ ni a baŋ ni ti yaa yaɣi nyin yaa ka gbahi niriba n-kana nti sɔŋ a bi yɛli shɛli na, ka ti yɛl a ka ti a dabisa, dabisili yaa kaza bee saha yaa kaza, di tu ni a zaŋ ti ni zaŋ shɛli ti a maa n-ti ti na, a ni yiɣisi ka a yiɣisi. A yɛn ʒi gbana maa zuɣu ka a ʒiya ka puhi a jiŋli, di mira ka yɛtɔɣ shɛli. Zuŋɔ ŋɔ nimmɔhi dabisili m-bala, ti ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli bee ti ni ti a saha shɛli ti na bi wum lahabali shɛli a sani amaa ti lee yɛn zaŋ talim ŋɔ maa bee viidiyo ŋɔ maa n-ti a na ka a nya ka baŋ ni ti nimmɔhi di pala diɛma nimmɔhi ka ti niŋ maa n-ti a dabisili ŋɔ maa di piila dabisi yiŋga puuni dabisi din daa zali dabisi shɛŋa maa n-ti a dabisili di zaɣ yini n bi wum lahabali shɛli ti yɛn chani ka a baŋ ni nimmɔhi mani ni n chani ka a baŋ ni nimmɔhi m-pa paɣa maa dama zaŋya bia maa na. Yi di ka yina. Yila m-pa wula yiŋ ni. Wulaɣigu ni. Wulaɣigu ni. Tiŋnaa. Yɛn timami, yɛn timami tiŋnaa sani a wummi ka a chaŋ n-ti zaŋ lahabali shɛli ti ni bala ŋɔ maa n-zaŋ ti o. A wumya? Naa, ŋɔ maa yɛn nyɛ piligu din dee niŋ ka a bi saɣi ti ti ni bɔri shɛm maa. Gbaali chaŋ puuni ka a nimbila nya. Bɛ kuɣiri nya a nya n chaŋ daa lubu shɛli baŋ maa nyin ka yɛn di. Man yi bɛri n yɛli n yɛli maa ka bɛ booni ma danyura. A ni ʒe ka n daa nina ʒibʒib ka dee a bi chaŋ a shikuru ka chaŋ ti deeri shikuru bihi yɔri diri ŋɔ maa. Aliheri m-bala. Biɛɣu kam daliri ku chɛ waya ka nyini ʒiri bi timsim na. Nyina fichi n-nyɛ nyini ŋɔ. Pa ŋun daa daa kpɛla ŋɔ nyini ŋɔ daa niŋ li. A ni woli n-tamya ŋ-ŋmaa tamya ka Chamiya ti gu a maŋa ti ni gu ti saha shee. Bɛ yi ku a ka yɛn miri tiŋ naa bala ka ti chɛ ku o so, bɛ ku kumla nyini. A bɛ ku dirila nyɛvili maa. A niriba bala, bɛ kumla nyini. Ka ti kpɛm din ni. Kari yo yihi yili ŋɔ. Naa yi sɔŋ ŋɔ ni yiɣima. Chaba. Chaba yima yima yima. Yɛtɔɣili nyɛ bini annoba maa ti kuli yaha yaha bɛ daa zaŋ zaɣa takara taana kpɛ. Chaba yima yima. Yo kubni. Ti wumya. Mudid a wumya. Saya ti ti ku paani ti pujiŋ shee nyin bo yom yom na de a nyin ku su kana ka ti pujiŋ di bi viɛla. A la abada. Nima Naawuni zaɣisili. Naawuni chɛ ka ti wum ka gbaai. Ban be nyaŋ maa paɣa maa chɛ ki sariti maa pam pa viɛnyɛliŋga. Ka chɛ ki chinchina maa dolisi taba. Ti bi bɔri ni shee tɔha n-kpe so ni. Ti jɛla. Allahu akbar Allahu akbar. Di zuɣu ka n ku kpɛna maa. suhuri pam. Bɛ chɛ ka ya ŋɔ maa dee ka di maai. Di nyɛla ya ŋɔ maa baabiya ka bɛ kana ti kpuɣi bɛ paɣa ka di nyɛ shɛm ka. Nyɛ shɛm mini goligu nima kuɣulan bihi doo bi chɛ tooni ka labiri nyaaŋa nyɛ shɛm mini goligu ni tuma. Danta ŋmɛrisi, nata ŋmɛrisi.